Comment savoir si le chien que vous venez d'adopter vous aime déjà? Eh bien, c'est tout simple. En fait, il vous observe un maximum. Vous êtes, ça y est, devenu sa référence. Il vous suit partout, il vous demande de jouer. Il est ravi de passer du temps avec vous lorsque vous allez le promener. Et surtout, il vient vous voir de lui-même. Ça, c'est quelque chose d'extraordinaire. Chez les animaux, on le sait bien, la notion de consentement est aussi extrêmement importante. Et bien sûr, si c'est eux qui viennent directement vous voir, c'est qu'ils cherchent vraiment votre contact. Alors, dans ce cas-là, vous avez tout gagné. Vous n'avez rien à faire à part leur offrir de la sécurité et bien sûr de l'amour. Vous le savez, il n'y a rien de plus puissant que l'amour. Si ça va dans un sens, ça ira dans l'autre naturellement.